من چیز بو بانان مشک نیمه صداوری برور زنان آوا نشر بوز خواه تایپا کرمه خواب تایپا زیلمه دیپ بوز نگدمز دوار سبه نیسته بید خوارز من دیمنی هم توری گشت گریپار گشی نیم یه بیو زمان زمان دوی بیا آیلی دید رسید بزید دبا بزید حد بیا سامره همان مگر رسید بو کن نکشی رسید بو کشی ایجا تدمود آیلی دید آوا آوا مگر ایش بی آنمون آه مگی شریف خاطر بیا بلیک مزید بلیک مزید مل آنمون می بایدن بازن مگی شریف خاطر Ama suçuk ora ölçtü on. Suman met dikin gönceyi gürdü ve gönsün de adresi. Şerif Kadir Çulam bu Samra'nın hanfi vaydı bu. Çünkü öyle düz müşür. Öyle düz müşür. Mağır kadın o az tohumut tayt bana yasın. Sen magir bana yasın. Ne onu koyar esiyor da. Dimanın magir bana yasın. Dimanın magir bana yasın. گلپیرا گلپیرا تمام چھٹس مجھے رشید بک بان ماتا چا جانا ہے بو سارنیا ترکیا مگر یہ چا پوز گن اپو پروردگار بن نین تا دا پوز دا دنیا اس پر چھس مگر یہ کیا رشید بک چھ اج یہ چا ماجی شریف خاطر چند کرن جما مگر یہ چا ماجی شریف خاطر رشید اور مت اور مت چھ رشید بک والے دیشا تمیز نیک اوس والے دیس رشید بنائے پت ون میں تمیز بو گوستا گامز من نو حساب مشیت بنائے چھ کا دیشی رشید بک وال مے دبو مشیت Mən dəmiş, dedik ha, Məcid Şerif qadrı, Rəşid açı, Məcid Şerif qarın təyəm bir. Mən də dəmin, mənə çiyim, Rəşid bu, qim çiyi bana ayıb. İm əgər niyət təyəmini, yəmən pası mənə çən çiyim, Məcid Şerif qadrı bir əni bir. Sıqa döküyor. Sıqı İslamadın mən çapan, bu mənə qaççı çapan. Məgər bu çoğuz. Məgər nəyəm, Məcid qadrı. Zaramda. Açı, Məcid bana ayıb. Bu izi delil kəşi. Ahlə deyilsin, yuvatın ki, bunqəs yımını getkən ki, qasın, vatın pər somranın ki, işə qoz Ani düşü vatin qasın atlar qaçat gəlibər yığaçın ev yəhə bir zaman tay zamanı qaçı zabıt amma pas sabon gedə bu ki qaçı banayı domun iştomu demə menecer rəsiyət banavun dopan yemçin nevanmay mə də bas açı məcid qadrə rəsiyət zora dopan rad deyim rəsiyət dedə diplomatı ne rəsiyət bu şey ki Sağa qayt arın gedi. Sağa qayt arın gedi lagi amma rəti şeydi parqa. Ağa sə bonu bon rəti nə tutray mi çəkiyə.